Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Bahani Adarsha Pathu Aklam along BJP party atum Unity, Victory and Prosperity Rally ajaimek kapadopon. Phre achiklo niphai 14 arni Langpher constituency kaparlo Bahani Adarsha Pathu Aklam along BJP kangdang amei kangnipon. Labangso BJP kangdang amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake man pen kedo MP Horen Sing Bey, CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang lapen kaprek kaprek EM do-an lapen MAC atum do-an chetongdun. Lapen labangso amei along CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen lamthe kejaipon ke, non kevangji Phre achiklo angbong komatmatsi ration card kavema prapjin pen bang 4000 aphan akejoi pen piponpo, lapen ke kejun alang sitame arong tinta piponpo pusi ningjepon. Lapen labangso amei along kachepahemphupon man pen kedo Karbi Anglong Autonomous Council akehai EM Madhuram Lekthe ahin pen lamthe nangkethan ke, labangso amei along kachetongdun arat bang 500 sose puta pherangke athengno than nangpachinidun, lasi non kevangji MP election sitame BJP asorkar si mesen pen chepahaiponpo pusi than pachinipon. Volongkom Aji pen Bidor Sing Terang, Howraghat pen Rensing Killing, Karbi Anglong News Channel. এইবিলাকত গোটেইখিনি আঁচনি আমি পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিছোঁ। আৰু ছাৰ, এনে, এতিয়া 26টা সমষ্টিত ধৰক ভিক্টৰ যিটো ৰেলী, এই 26টা সমষ্টিত কিমান মান স্কিম অপেনিং কৰা হ'ব বা আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হ'ব? 26টা সমষ্টিত প্ৰায় 1200তকৈ অধিক আঁচনি আমি উদ্বোধন আৰু আধাৰশিলা স্থাপন, এই দুটা আঁচনি নিৰ্মাণ কৰিছোঁ। এতিয়া আপোনালোকে চাব, 5টা বছৰত, এই কণ্টিনিউ 5টা বছৰত আপোনালোকে বহুত পৰিৱৰ্তন দেখা পাব। কাৰ্বি আংলঙত অসমৰ ভিতৰতে জাতক জাতিকা এটা জিলা হিচাপে আপোনালোকে দেখা পাব। আপোনালোকৰ চকুৰ আগতে দেখা পাব। ইয়াত প্ৰায় 5টা বছৰত আপোনালোকে ইয়াত হৈ যাব ইয়াত এগ্ৰিকালচাৰ কলেজ, তাৰপিছত ভেটেৰিনেৰী কলেজ, তাৰপিছত আপোনালোকে ইয়াত দেখা পাব ল' গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ, কামবিলাক চলি আছে। তাৰপিছত B Ed college, diet college, west Karbi আংলঙৰ পলিটেকনিকত, ইষ্ট কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, সেইবিলাক nursing, BSc nursing college আপোনালোকে দেখা পাব। তাৰপিছত কেঞ্চাৰ হস্পিটেল আপোনালোকে বনাই আছে, সেইটো আপোনালোকে দেখা পাব। এনেধৰণৰ বহুত আঁচনি আপোনালোকে সেই 5টা বছৰত দেখা পাব। Government degree college, west Karbi Anglong, state ইউনিভাৰ্চিটিয়ে হওক, চেণ্ট্ৰেল ইউনিভাৰ্চিটিয়ে হওক, সেইবিলাক আপোনালোকে দেখা পাব। যিটো নেকি নাগালেণ্ড ষ্টেট, সেই নাগালেণ্ড ষ্টেটৰ কিছুমানৰ বিদ্যালয় নাথাকা ইয়াত থাকিব। হ'ব, হ'ব। Bainong nangpapanangji pusi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ICDS Anganwadi workers lapen helpers atum kachesong. Patumi Phre niphai 13 arni adap porphai 11 apor malom Diphu rongsopi along Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Anganwadi workers lapen helpers atum chelangpetsi Karbi Anglong Autonomous Council lapen ICDS atum aphan bainong nangpabatponnangji pusi armu chijeng pen kachesong. Hormu hortar anam keso apor ahut 6500 abainong penke nelitum ahem arit osomar atum aphan chelang-i dorde. Lapen 500 abainong pen nangpabatnangji pu akemang pen East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong ICDS Anganwadi workers lapen helpers atum pen kachiningri padopon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Karbi Anglong কাউন্সিলত আমি যিজন আমাৰ প্ৰতিনিধি CEM sir ডাঙৰীয়াক আমি তেখেতে আজি আপোনালোকক মিডিয়াৰ ফালৰ পৰা আমি অৱগত কৰিব বিচাৰিছোঁ যে যাতে আমি চেণ্ট্ৰেল আৰু হেৰি, ৰাজ্যিকত আমি যিখিনি পাইছোঁ, পাইছোঁৱেই। কিন্তু আজি আমি কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ CEM ছাৰক আমি এটা বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, আমাক যাতে আমাৰ সংসাৰ, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী সকলোখিনি সুস্থ সবল হৈ থকাকে আমাক এটা মাননি বৃদ্ধি কৰে। অন্ততঃ কাউন্সিলে আমাক 5000 টকা ধাৰ্য কৰক। আমি সেইকাৰণে সকলো ছোৱালীয়ে প্ৰতিবাদ মুখৰ হৈ ওলাইছো। আজি চাওক, আমি যিটো 6500 টকাৰে আমি ল'ৰা ছোৱালীক পঢ়াব লাগে, শুনাব লাগে, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী জানো সপোন নাই ভাল মানুহ হ'বলৈ, ভালকে থাকিবলৈ? কাৰণ সকলোৱে বিচাৰে আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকো তেনেকে সুস্থ হ'বলৈ আগুৱাই যাওক। আৰু আমি এতিয়া দেখিবলৈ পাইছো, MLA, minister, বিধায়কে যিসকলৰ ঘৰত ডাঙৰ ডাঙৰ কুকুৰ আছে, সেই কুকুৰসকলক তেওঁলোকে 6500 টকা নহয়, 10,000 টকাৰ খাদ্যই নহয়। গতিকে আমাক একে নিম্ন স্তৰত ৰাখিছে আৰু সেইকাৰণে আমি সকলোৱে ওলাই আহিছো। আমাক 6500 টকা একোৱেই নহয়, গতিকে আমি বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ কৰিছো, আমাক যদি 21,000 টকা ধাৰ্য কৰে অসম চৰকাৰে, আৰু তাৰ লগতে আমাক কাউন্সিলে কমেও 5000 টকা আমাক দিয়ক। কাৰণ CM sir মহোদয়, আমি ইয়াৰ পৰা আপোনাক অৱগত কৰিছো, আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ কৰ্মীসকল এনিমিয়াত ভুগিছে। গতিকে আপোনাক বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ কৰিছো, আমাক 5000 টকা আপুনি দিয়ক, ধাৰ্য কৰক, নহ'লে আমি অন্যথা জংগী প্ৰতিবাদ কৰিবলৈ আমি বাধ্য হ'ম। আৰু তাৰ লগে লগে আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া হিমন্ত বিশ্ব ছাৰ, তেখেতকো আমি কাতৰ অনুৰোধ জনাইছো যে ছাৰ, আপুনি আমাক দেখুৱাই দিয়ক, 6500 টকাৰে এখন ঘৰ কেনেকৈ চলিব পাৰে। আপুনি যদি চলিব পাৰে, আমিও চলিব পাৰো। আমি জানো আপোনালোকৰ ব্ৰেকফাষ্টে নহয় 6500 টকাৰ। গতিকে আমাক বেটি বচাও, বেটি পঢ়াও দিনত আপোনালোকে ইমান, আপোনাক কয় যে সুদক্ষ মন্ত্ৰী, সুদক্ষ মন্ত্ৰী এজন হৈ পেলাই আজি আপুনি নাজানেনে আমাৰ কৰ্মী সহায়িকা কিমান বিলৰ হৈছে, আজি হাহাকাৰ কৰিবলগীয়া হৈছে। গতিকে আমি যেনেদৰে আমি কাম কৰিব পাছ নুহুকো, আমি কাম কৰি যাম আৰু সদায় কাম কৰিবলৈ আমি আগ্ৰহী। গতিকে আমাক কষ্ট চাই আপুনি মাননীয় মজুৰি বৃদ্ধি কৰক, আৰু যদিহে নোৱাৰে তেন্তে হ'লে আমাক কামৰ পৰা অব্যাহতি দিয়ক। আমাৰ আগতে যি অংগনবাদী প্ৰি স্কুলখন চলাইছিলোঁ, আমি তাকে চলাম। BLO, NRC, এইবিলাক অৰুণোদয়, কৰোণা, এইবিলাকক আমাক যাতে নোসোমোৱায়। যদিহে দিব নোৱাৰে আৰু যদিহে দিয়ে, তেতিয়াহ'লে আমাক সুস্থ সবল হৈ আমি ৰাইজৰ সেৱা কৰিব পৰাকে 21,000 টকা মাননি দিয়ক। আমি ইয়াৰ পৰা অৱগত কৰিছোঁ। নমস্কাৰ, ধন্যবাদ। ASDC tiripi amei pen patirpi ponsi ASDC rat chari asong ansose kapangtang ponji aphan Diphu rongsopi along kedo Diphu Club along Phre niphai 13 pen niphai 14 nini apharman ingdeng 11 Krungchingsai Amei kapadopon. Krungchingsai Amei along kacheparai pon ateng ke BJP, Congress, National Political Party atum Karbi arat akar-i hemprek mate Autonomous State nangpipo pu amen pen Karbi Anglong arat aphan abatai batai nangchongthuisi aningkan ningkan apor pabar ponlo. Lasi non ephrang kevangji arni pen ke hemprek kangthim kapalongvekji aphan Autonomous State Demand Committee mate ASDC asong thurpak pen kachesong ponji aphan mei along cheparai ponlo pusi ex CEM mate General Secretary ASDC Central Committee Jotson Bey ningje pon. Patumi bangso Akrungchingsai Amei along President ASDC Central Committee Chandrakanta Terang, ex MLA Sonasing Terang, Sarsing Engleng, President ASDC West Karbi Anglong, Paul Ingti Kathar, Secretary ASDC West Karbi Anglong, ex MLA Robindra Rongpi, anparta ke-ongdung ASDC aphan ning kachethe kekroithip arat atum chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Autonomous State kehang asong a-party, in Autonomous State Demand Committee pulo, labangso ingdeng 11 ameipi atumi pensi nelitum chenglo pen pini arlo sini laso amei padopo. Si ladak nelitum alam thepi kepon abangke hemprek kehang kachesong Autonomous State Movement abang puthot pangtang thu nangpo. Pangtang thekthedetlo, kedamtang an abangke lapu kapangtang thekthe alam ta dak do. Congress atum ta chaklo, Congress government ahut. Ha Delhi pen dak Assam State pen dak Council asor pen chelengthor. Hala alangtum abang ta hemprek pipo pipo pu amat rat atum abangke lasi chonghon phrong. Lasi Autonomous State Demand Committee pen panchipiduk re tengana alu bang chechaklo election aphrang lapusi hemprek pipo. Hala ke rat atum kechonghong alamlo. Chonghongdetlo. Ta Congress ta ningkan 15, ningkan 10, ningkan 15 chari thudet aphi ta ahemprek alam abangke pedujoi lake, klemkledet. Puthot ke BJP atum chechak thulelo. ha angsong akethenei atum pen kachechak dak council kedo atum an. Latum ta chechaklo, council kedo atum pupelo, dak party system ta do, latum party akethe keding atum kadokave a state pen dak a party pen district committee atum pen thurpaksi rat aphan thanlo netum Hemprek nangpipo, Hemprek selampo apot BJP lang dunlo. Amat dun atum dunlo, dunde atum ta lasi chonghong dolo, BJP bang Hemprek nangpipo pu apot itum la chonghong sana. Seta non abangke ningkan 45, ningkan 10, ningkan 15 aphi abangke tinilo BJP ta nangpipelo. Alam ningje chot. Rat aphan vote kachohang-i alam aphansi Congress atum kaningje sonthol atum ta lasonsi ningje chot pusi nelitum theklonglo. Lasi nonke kachesong pangtangrak pen asuri suri armu, phatek kejang, jail kedam akam anta klemkle pulote Autonomous State abang kelongji theklongle. Lake si dak nelitum pini dak conference along, meipi along kachingvai alam. Sonni abangke Dokhora Hidi Youth Development Society mate DHYDS atum pen number picnic spot along committee atum pen an isan kecho raplin. Nilip Chokihola kaparlo Dokhora Hidi Youth Development Society atum pen paterpi ponsi ning arong bohong pen committee atum pen kejui kelang adim along pura number picnic spot along an pale damsi arnisi aphan an isan kecho rap damlin. Lapen labangso along non ephrang kevangji arni aningkan aphan sitame kachingki kachethan asai haihui sitame pado ponlonglo puta thanpon. Labangso an isan mate kecho raplin pon nangkok lake kedamtang arni pen First Nilip Super Cup Football Champion Dokhora Hidi pathu aklam along kapeman pon ahut Phre niphai 5 Theman arni pen kapeman pon along arta 14 lapen arta 17 atum aphan football kapathu pon along kadokave asai sitame kecheng pen mesen pen pachun long apot pusi hadak khela committee atum pen ning arong bohong pen an isan kecho rap damlin pon. Labangso along Dokhora Hidi Youth Development Society amaiphu Bernard Bey lapen chunbang Arbison Bey atum pen kadokave asai pachun ponlo pusi chethan pon. Lapen alanglitum pen kethan pon ateng ke lapuson khela dula lapen kaprek kaprek ason amung sitame kacharliji aphan ning hangpik nangjilang. Lasi non kethurmi a-ove kimi atum e-ok epran aphan sitame me-ipo lapen lahai pen ajok isi thedung sorkar along sakuri mate army police akam aphan sitame isi voreng avarsai aphan tovar kachetho-ipon angtheklo puta than pachinipon. Lasi jasemet non kethurmi a-ove kimi atum sitame lapuson kechothap kejunthap lapen anparte kaprek kaprek football pen kedanglok khela dhula anatthu paphrang pon ikpik nangjilang puta thanpon. Lapen lapu DHYDS maiphu Bernard Bey pen kethan ponthu ke ladak number picnic spot along sitame isi kejui kelang adim mepik khangjang. Lasi kethe keding atum sitame lapuson adim along ardi ke-en pon akenangsotlo puta thanpon. Lapen isi alam maiphu Bernard Bey pen kethan ponthu ke non labangso First Nilip Football Champion Tournament kapeman pon Dokhora Hidi kapathu aklam along isi mesen pen open stage sitame avelang. Lasi isi mesen pen open stage nangkimpi pon asonte mepikji pusi Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon atum aphan maiphu lapen chunbang atum pen lamthe chepaklang pon. Koilamati pen Moses Milik, Karbi Anglong News Channel. Pinglo nang nang sitong nangkok. Nelitum pini ladak number mate picnic spot ladak nangkehumri mate dak nelitum kevang nangkok athe bang lapen lo, nanglitum kadokave sitame chinilo. First Inter Nilip Super Cup nelitum Dokhora Hidi Youth Development Society pen nelitum party ponsi nelitum labangso tournament abangke mesen pen nelitum labangso mesen pen nelitum la pati pon longlo. Laso apotsi nelitum penang an riso ejang nelitum Nilip a-youth atum pen aphan nelitum chingrum ponsi pini arni abangke laso a-tournament mesen pen pati long pon nelitum ning kachingsam pensi nelitum kadokave nelitum Nilip along a-youth do-an do-an nelitum chehang ponsi nelitum dak an esan esan choponpo, choponlo. Laso an esan kecholong sitame nelitum penang an chingki chingvai pon dolo je kevang mi Nilip ove riso ejang kethurmi atum aphan nelitum mesen asai nelitum kedeng pon thekji aphan nelitum kadokave chingsai ponlo. Dip Tokbi lapen Mamuni Teronpi atum aphan Tamil Nadu along songthom chelangsi police Karbi Anglong Women Justice Forum, KSA atum pen kenep ponlong. Phre niphai 14 ningkan 2023 arni Duar Bagori constituency keparlo lakha 26 Dolamara Police Station keparlo along puthot Karbi Anglong an kevangthu. Dip Tokbi lapen Mamuni Teronpi atum aphan kedamtang There achiklo niphai 3 ningkan 2023 arni Dip Tokbi pen Mamuni Teronpi atum sarmar sarpimar angbong kekat rapjuilo. Laso ajok latum banghini aphanta achor alok dolang lapen Surjya Rongpi mate Rongpi hem asor pen Karbi Anglong an nangkapelepi lake songthom atum chelangpet pen kiri kachepaduk pen kemesen asai keklempi pon lake Karbi Anglong Women Justice Forum, KSA, police atum pen penang an along along birta paledam pen riponlo. Lamhoi kipidam ateng pen Karbi Anglong Women Justice Forum asong, KSA, police atum seta Rongpi hem asor lamhoi kipi ateng pensi ri tarlipisi Dip Tokbi lapen Mamuni Teronpi atum aphan Tamil Nadu along ansi longdamlo. Labanghini aphan seta lapen Rongpi hem, Teron hem, Tokbi hem anparta Karbi Anglong Women Justice Forum asong lapen police atum angbong chingki chethanpon athe sitame Dip Tokbi lapen Mamuni Teronpi atum alam asai pachunpon thulo. Lapen ke athe case register det apotsi Diphu Court alongsi Dip Tokbi lapen Mamuni Teronpi atum aphan ingsaiponpo pusi pherangke athengno lamthe pachiniponlo. Daihuri pen Amos Ingti, Karbi Anglong News Channel. Majuni Teronpi pu la kangbochok aputhak la jasemet nelitum karjulong ateng ke la Women Justice atumsi kiri karlan chepaduk pen jone si la non longlo lasi laso longlok pen non nangtum abang kopi kosonsi akangsai pilo laso aputhak klardak pen pachini tha. Aphrangsi media bitung atum aphan nelitum akero pilo. Athe kedamtang September tarik 21 Mamuni Teronpi alokhai mate a family atum abang nelitum aphan la alangtum kavedet aphuthak mate ta Karbi Anglong angbong kavedet alangtum chiri an chiri sami longledetpo aphuthak apot ri rapet nang pu kerap nangchohang ateng pensi nelitum laso adak rilo lapen nelitum law and order ahin chikisi itum kachinghon nai Karbi Anglong SP alangli nangcherapdun pen ajoksi dak Dolamara thana atum aphan alanglitum birta nangpipisi lihin lihin birta nang-en pen alanglitum kedo adim aklong longsi Dolamara atum a police station pen chepatirpi ponsi alanglitum nelitum aphan nangraplo, nangrapsi heloving adim pen nangvanpisi pini arni abangke dak nelitum kadokave Tokbi hem a family lapen Teron hem a family lapen Rongpi hem a family nelitum don thom alanglitum pen chingki chingvaisi pini abangke alanglitum aphan dak missing report mate kangbo avedetpo lamhoi kipi ateng pensi ladak itum kadokave chingrumlo. Chingrum pen kachingvai abangke case abang register det apotsi laso case abangke non abang court alongsi kadokave alam abangke aron ateng pen alanglitum aphan akangsai pipo. Teron hem a family sami statement enponlo, lapen Tokbi hem asor a family sami statement enponlo, lapen Rongpi hem asor a family aphan sami statement enpon pamelo dak Dolamara police station along pen. Lasi non itum abangke nanglitum aphan mate Karbi Anglong arat aphan itum isi kachiningri abangke chiningri ponbomji. Pen non ta neli thot sami itum chiningri pon abangke lapu helo. Nanglitum pinan kedotang mate piso ke-entang atum abangphu lo pote Karbi Anglong pupe. Nohok sitame nanglitum non ason nangmethang ale aphan kachematha chot, nangmethang aphan kachematha chot, nangpiso aphan chemathathe, nangpinan aphan chemathathe, lapen pupu aporial aphan chemathathe, api apo atum aphan mate society aphan, Karbi Anglong arat aphan chemathathe pin pen nanglitum methang jongjong alom sovet aning kacheparongji aphan nanglitum lason keklem abangke lake heno, laso society abangke itum pavir nangji, lapen laso labangso akhei no mate labangso tomon langno abangke ilitum pavir pon nangji. Athema hem hum dorep aphi bote sonse er aphi abang kachekak abangke imethang aphan chemathathe la ra isomar aphan chematha nangji. Non alanglitum sami Tokbi hem asor atum sami alanglitum osomar bang phli do pamo kangkroi. Lapen lapu Rongpi hem asor sami osomar do pa bihek lang kapamo kang. Lahai osomar atum a-future pilo itum thanpo. Api apo atum jongsi khei no tovar than rong pote osomar atum pilo kacharli dunpo lake. Lasi nangmethang osomar aphan chematha nangji, nangmethang ahem arit mate a family aphan chematha nangji anuttin sitame lasi sarmar kachekarap, sarpimar chekarap abang abangke ington nangpo. Lapen jongsi ingtonte pulote non ephrang kevang abangke nelitum sodak si ingsai ponji. Halaso sodak akangsai abang nanglitum nangkai arjon mate ko-an aningkan tong lipo ne hala abang jujere ta thek. Lasi anuttin sitame chere pon nangji. Nanglitum matha abangke methang jongjong ani chepathe, methang aning hang ason kachepachok pen ekai sireng mepo pu la mathari. Hala lomso pen nangtum aning kacheparong-i abangke nangtum nangkai arjon akaheno dak abang aphansi nangtum chesik nangji. Ke la neli la Mamoni Teronpi atum ke tangte non mat ke bortoman mat ke la Dolamara thana alongsi biponji ma? Non amat abangke thana along mat ke biponpe athema dak ke so-arlo aphan custody abang ave pusi pulo, lasi alangli ala ape apo atum aphan abangsi ludunpo. Lapen mo court pen alangtum aphan penelo pote ba kopima la test mukha doctor dahai treatment test adum mati di, lai koripo. Lapen dak thana anytime tame dorkar alangtum aphan hangponpo. Te la pinso aphan abang sitame non abangke ala piso binong dokok apotsi hemsi pachingvai dam aphansi apor pilo, apor abang nini apor pilo lasi kachingvai pen mesen te mesenlo, heno dak pulote labang kesung phopo la-an verlo. Pen Rongpi hem asor aphan sitame apor pilo. Teme family apot itum alomso inghum dun rum rum abangke heno dakji. Si apor abangke aron ateng atum sitame aron ateng si apor pilo. Lasi non abangke thik kedamtang July tarik 3 si latum kangbo social media along anta chethang phruplo. Tame la July tarik 3 pen kangbo ke pini ansi dak Karbi Anglong sitame vanpinlo. Lapen labangso kevan abangke kechoro parpik nangji law and order atum penang anang kachera pen ajoksi alanglitum pen dak vanlonglo lapen pupu a family abang don thom a family aphan sitame mesen me-et mephun mesi dak alangtum aphan vanpilo. Hala helo. Ante pini nanglitum angno labangso nangtum karju la kachekarap atum banghini ar angno nangtum karju pon ke kopisi nangchethaklo latum angbong ke? Chekak dakji tong latum ma chekak ke abangke, kosi pi? Ne ke latum ke chiklo dopik lo mati chelang rap di. Si arloso abang ta mathalo, ne chekak dak sitame nephan family binong tame accept sedaji lahai kam chematha do thailo. Alangtum chekak ke pusi pulo he. Tame chekak kedaji aron abangke, dak abangke non ko theklonglelang. Athema family dorep mati di. Osomar lipu ta dorep. Lasi aron along pensi non abangke dam. Court along pensi alangtum chekak ke abangke ingsai. Alam. Ante nanglitum la Women Justice Forum atum ke pini ke labangso angdeng abangke ri long-etlo, labangso abangke nangtum kangton dunlo pulo ma ington dunde lang Court pulo. Along hakhi doji. Court along hakhi Court doji. Along hakhi nelitum tame pidun nangkokji. Athema nelitum hoi pensi law and order atum along ke kachingki pena. Nelitum kachingki pen ajoksi alanglitum nangcherap pen pini arni kevan long pena. Lasi hakhi abang dun nangkok, lasi court along nelitum nanghanglo pulote nelitum abangke hajir nangkok. Halalo si pini an abangke kadokave aphan kethanji abangke alangtum aphan kahelo kedam kachongdat pusitame itum arjulongpik. Akimi nangcheleledet, akimi vangvedet pongsi mati di. Sitame alangtum aphan me-et mephun masi pini abangke vanlonglo Karbi Anglong longri along. Hala helo eson abangke itum aning kachirong nangji alamthe abangke. Lasi non abangke anuttin ta mathapon nangpo lapen juntu la kachekarap atum tame chemathapon cheroi nangpo latum abangke. Pi apotsi nelitum aphan nangkini nangkok abangke alangtum aphan kelang sele bonte bibi. Pavir nang pakan nang pusi di mathaji. Sitame Karbi Anglong arat pu pen non, alangli ape pu pen non, alangli pi lokhai pen non. Kadokave aphan tame mesen kamatha ajoine si alangtum aphan kiri dunlo, hala abang alangtum chematha nangji. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.